Ang Youth Tripura Independence NGO ni Presiden Bikram Jamatia. Ang khobor maha je sini kesa rasbari tongman no 5-star hotel tangjak nai he je central rong ni already rangsok paijak yang mi afro khobor maha omon sini clear and sujak government engthing company engthing borong appeal nok 5-star hotel tangdi already sini bubagra bo sajak ni rokno bo rajaga ronai alka jaga ko he nyok tangdi sing development against goya aphan je sini historical place no sabai gei or jaga 5-star hotel tangnai hi hoke bono strictly Youth Tripura Independence NGO object khaigu tumani homale bo sini kasa rasbari ka kasi sini yak pai sing sini maharaja bai roi klang thangjak mani sini yak pai thung samung rang ni bangi khemi ani rok thung samung politics ya sini rasbari rok sini purana rasbari rok kha sini kaisa emotion sini kaisa sentiment jodi se omono mothak yangke sing lama ko ma nokhnai tabo sing jotto Tripura sa miligi sini thansa phunugani somoy especially leaders rok je sini Tripura sa leaders songjangnai rok nang tuma IPFT nang tuma TSPC nang tuma Tripura motha je Tripura sa leaders tongnai rok omni tei thaisa khorang tisadi makane ang or jaga kote kaisa special thanks khaiga musugo TSF songa borok at least kaisa bor omni tei kaisa khorang tisala ha TSF songo jeng chini NGO ni tei jeng ni okno belai thankful je at least ni ok thaisa khorang tisamani bangai omai kene jotto leaders rok jotto NGO political party o je tabok chini rasbari no chini purana rasbari no sabai ge or 5-star hotel khaijak nai tomana jotto no strongly object makainai media ro no bukhabai request khaige je Tripura sa media stongnai rong no Tripura sa rong no aware khaige ni bangai so u aje baje no coverage royagai je tabok chini serious mahai problem go mahai ko kisa focus khaike belai sanai asai no koimen